Hace kami bonito jamon condo. So, pone kami tiles del jamon mansion. Mansion del jamon tata. Oh, dali. Es el mansion del jamon tata. Ali kami arap pone tiles. Faffer jokes. With sound pa prim. Ya lo un rato sombre makabuni. Kaya takya kami tasa jamon kono project. So, mesti finish. So, simple as that lang. For intense damage repair from roughness and dryness, use Wow. Almost. So, finish. Faffer jokes.